gringas. Está sana la palmera, lo que pasa es que la situación donde está, el cliente que quiere quitarla, le dieron el permiso. Es una putada, pero hay que hacerlo. Ok.
Miren, el gusano es una pogona. Que si se forma plaga, pues puede fastidiar una palmera. Dale, dale. Oh. Limpito. Como cuando pasó Ciudad Jardín. Vale, vale, vale. Ok, venga, venga, ya está.